maradophon inang tua, dibaen hamu do tutu songon pasangap natuatua i, jadi nunga tung mansai balga di tingki ngoluna, dilala inang tua, dijalo inang tua pasupasu sian Tuhan i, angka melalui sian hamuna ito pinomparna, dipasangap hamu inang tua i dohot sian holong ni roha na marnatuatua. I ma songon na nidokkonna, i ma palimahon i. Jadi songon i ma ito, songon na hudok nangkin, ba hami pe ito turut do berdukacita di parlao ni inang tua. Memang tung pe tung naung godang tutu umur ni inang tua, anggo hita sebagai anakhon tetap do hita merasa sedih manang lungun do roha. Ai songon i do goarna pe tu natuatuanta. Alai nga i hura pangatur ni Tuhan i, jala nga sada berkat na balga ito i dohot di eda, bahwasana boi inang tua sampe songon i ganjang ni umurna, pasupasu ni Tuhanta do i. Sai anggiat manang hita saluhutna pe angka tu marsogot tu adoan ni Tuhan angka ganjang ni umur di hita, dilehon hita angka silas ni roha. Jadi songon pangidoan nami pe tong ito, tung pe di parlao ni inang tua, ba tetap ma halak ito sude angka na martinodohon, denggan-denggan hamu ito, songon dia na selama on. Jala boi lam denggan na memang pos do roha nami burju-burju do sude angka halak ito, sada rohamuna ito. Asa lam tamba tong nang angka pasupasu pasahat Tuhan i tu keluarga ni halak ibotongku dohot edangku. Amin. Jadi ba pos do roha nami, na manadingkon tua do inang tua i di hamuna, manadingkon angka pasupasu. Molo tung pe adong angka sipingkiranmuna ito di paninggal ni inang tua, molo dos do roha ni angka halak ibotongku saluhutna, sitau denggan do sude, une do sude da ito. Pos do roha, jala las do roha nami. Yakin do hami saluhutna disi. Jadi tarsongon i ma jo ito eda na boi hupasahat. Sai anggiat ma tutu dilehon Tuhan di hita saluhutna angka hasehaton, tarlumobi ganjang ni umur, angka silas ni roha tu joloan on. Jadi tung songon i pe na hira-hira boi ito hupasahat, ba mauliate ma, botima. I ma tutu. Mauliate ma di hata pangapulion sian hita. Ya, mungkin mewakili sian parompuan ma ia ito ate. Oke, pinasahat ma muse tu lae si Arif, adong dope na naeng pasahaton ni lae? Oke, mauliate bah di host, di hosta. Suang songon i ma tutu di keluarga ni lae ni Basigultom ate. Tangkas songon naung taboto, naung jumolo ialap Tuhanta natuatuanta, na pasti, laengku secara pribadi, secara keluarga, dan juga secara alumni, dohot do hami marhabot ni roha ate da lae. Ya, unang bereng lae di waktu acara partuat ni natuatuanta i, memang jelas hami secara pribadi, au pe memang boi ma hudok ate, ndang boi mangadopi di acara partuat ni natuatuanta. Di satu sisi, laengku, ndang na alani mate, ndang na alani tois ni roha, memang situasi do. Na terkadang do, ya, saling memaklumi ma hita, saling mengerti di angka situasi. Na pasti dalam hal i, na dohot do hami marhabot ni roha. Jala songon na niceritahon ni lae nangkin tutu, ba, nga sada, nga tung godang angka poda-poda nasehat na pinasahat ni natuatuanta i tu hita, apalagi songon na iceritahon lae nangkin, tibu do hape laho bapanta tumopot Tuhanta. Jadi sangat kuat do, sangat tegar do halak natuatuanta i, omanta i, na laho memperjuangkon hamuna secara khusus, secara keluarga ate. Boi sampe saonari, ya, sian segi usia ningon hita, apalagi nga didok lae nangkin, lae si nomor dua do ate. Iya. Iya, si nomor dua. Jadi i ma laengku, pos do rohanami di lae, nang pe naung jumolo ialap Tuhanta i ma natuatuanta omakta i, di pos ni rohanami i ndang gabe pangambati i di lae, ndang, artina ndang gabe pangkurangi untuk mangulahon di sude angka ulaon ni lae sehari-hari. Songon sian hami na boi pasahat hami laengku holan tangiang do. Hita sebagai, nidok ma, sebagai orang Kristen, holan tangiang do laengku na boi pasahat hami. Songon i do tong tangiang ni sude saluhut, secara khusus na pe so ibereng lae tampak-tampak hita na sonari dison anggota ni alumni 88 on. Na tongtong do hita di bagasan marsitangiangan secara khusus. Huboan hami ma di tangiang nami di laengku dohot keluarga, sai anggiat ma dilehon Tuhan di hamu pangapulion, margogo ma laengku nang pe naung jumolo ialap natuatuanta sian keluarganta. Margogo ma tong lae di na laho padimun-dimun sude angka ianakkonta. Sai anggiat ma marhitehon on, boi ma dohonon gabe sada pendorong ate, gabe sada pemberi semangat tu laengku. Asa anggiat tongtong boi na laho mangadopi ataupun mandalani ari-ari ni ngolu on. Alana godang dope songon tanggung jawab sebagai hita ate, sebagai hita sebagai orang tua terhadap keluarga, ianakhon secara khusus na laos perjuangkononta. Jala au pe songon na nidok ni ito niba si Tiramin nangkin, au pe ndang na pola godang na boi hupasahat. Intina na pasti laengku, secara khusus, secara pribadi, secara keluarga hami, na dohot do, na turut do berdukacita di parmonding ni omakta. Jadi tarsongon i ma hurasa na boi sian, na boi hupasahat di tonga-tonganta, khususna tu lae niba si Gultom ate. Songon i ma host nami, mauliate ma, hupasahat ma tu host. Oke, mauliate ma lae. I ma ra hata sian hita ate. Jadi, marende ma hita sian nomor 268 ayat 1. 268 ayat 1. Baen lae musikna i. Debatangku donganku, ganup ari ganupta. Tuhan na donganku, Tuhan na manang. Pos do rohangki disi, Debata do rohangki, saleleng-lelengna i. Martangiang ma hita. Dipuji rohanami ma Ho ale Amang pardenggan basa. Sian sada ni rohanami di hahipason na marpungu nuaeng, dongannami sian angkatan 88 SMP Sigotom. Tongon tahe Amang di ari na salpu, naung jumolo sian tonga-tonga ni keluarga ni laenami, dongannami Joni Rasoki Gultom, natoras na hinaholongan nasida. Ale Amang pardenggan basa, nunga singkop nian saluhutna di angka ulaon partuat ni natuatuanami. Alai lungun jala di bagasan gale ni roha do nasida marningot saluhut angka denggan basa, pambahenan nang pengorbanan ni natuatua nami di tongatonga ni keluarga nasida. Dibahen i Tuhan, Tondim Tondi Porbadia ma na mampargogoihon, pasadahon saluhut angka keluarga nasida na tininggalhonna. Nang di sada ni roha nami pasahathon hata apulapuli, sahaphon ma i mian di tongatonga ni keluarga ni lae nami. Mauliate ma di Ho holan mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Amen. Renungan na jempek di hita, di angka dongan angkatan 88, na gabe ojahan ni pangapulion di keluarga ni halak abanganda Joni Rasoki dohot kakak sekeluarga. I ma na tarsurat di 2 Timoteus 4 ayat 7. Hujaha ma di hita. Nunga hupasidung paraloan na denggan i, nunga hupaujung parlojongki, ramot hubaen haporseaon i. Di bahasa Indonesia, aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir, dan aku telah memelihara iman. Hidup kita hendak berlari ke mana? Secara di haportibi on jelas arahnya mengarah pada satu titik yang pasti, yaitu meninggalkan dunia ini. Titik akhirnya adalah akhir daripada kehidupan yang tidak bisa dielakkan, dihindari oleh siapa pun. Tetapi molo sian haporseaonta bahwa itu bukan segala-galanya, bukanlah akhirnya. I do umbahen adong halobian, tandi do halak Kristen i sian angka ugamo na asing dohot haporseaon na asing, i ma di pengharapan. Di Roma 6 ayat 4, dengan demikian kita telah dikuburkan bersama-sama dengan Dia oleh baptisan dalam kematian, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita akan hidup dalam hidup yang baru. I ma tumpal ni siihuthon Kristus. Hinorhon ni i do, molo tung pe adong angka paraloan, perjuangan di portibi on, unang ma nian bage magali songon i, gabe madetuk manang mandele angka na porsea. Di 1 Korintus 9 ayat 25 didok, tiap-tiap orang yang turut mengambil bagian dalam pertandingan itu menguasai dirinya dalam segala hal karena pertolongan Kristus. Molo binege nangkin, abang, perjuangan ni natuatuanta i, 45 tahun mabalu. Di bagasan perjuangan na mansai keras menghadapi kehidupan. I ma Ompu Epipanias boru Tambunan. Alai sahat umurna tu 82 taon, saur matua laho padimundimunhon sude angka pinompar. Boi melewati masa-masa sulit yang kita memang kalau ingat-ingat sekarang, na taingot-ingot nuaeng bernit na i, tarsongon dia ma ra, ai sugari hita nuaeng, na tipak nuaeng, na hipas nuaeng, na poso dope nuaeng dibanding dengan keadaan yang dulu. Ba ndang na tu sampe perjuangan i. Didok nangkin taringot tu sipanganon pe maruari jala marhansit, jala mungkin di situasi na songon i tetap ada pengharapan bahwa anak saya ini kelak akan begini, bahwa anak saya ini jangan seperti saya. I ma nuaeng perjuangan pengharapan ni natuatua, bahkan sipeoponta sahat tu saonari. I do umbahen didok, molo ro mangingot na tua-tua, ndang berengot sian jolo mamereng rupana, sian pudi do. Dalam perjalanan panjang, na mansai dao tu pudi, i ma siberengon. Jala molo diingot keluarga ni halak abang Rasoki, Joni Rasoki dohot kakak di soni, i ma menggerakkan, menyatukan, dan juga memotivasi angka sude pinompar, unang gabe marserak antong dung simpul saluhutna i, dung demak saluhutna dipasahat hamu tu angka na sonang i, dipasahat tu angka hundulanmuna marhite keringat na songon i, gabe terpecah-pecah muse tong. Biasa godang do songon i, dung sae saluhut rupani, ba ma siboan dalanna be ma. Alana anak paidua nangkin abang, jala memang pos do rohanami, jala sisada roha sada tahi do hamu denggan ulaon i. Au ingkon hatindangkononku do memang. Ndang pola na ison ketuanta ala Tambunan ate, memang na burju, na basa, na malambok pusu do anggo hula-hulanta on. Na mangalehon angka na uli na denggan tu angka berena. Ai au pe, hami pe da boha ipagodang ni tulangnami do hami. Ai anggo na tua-tua i tong do, menek dope angka ibotongku, au baru tamat kuliah dope, nga monding na tua-tua i, umur-umur 50 dope. Perjuanganna pe mansai borat do. Mauliate ma di Tuhan. Sai hurimangi rupani, sai hupatudos jala memang hubereng. Songon i do angka masa ni parngoluon di hita do, angkatan ni 88 pe, mungkin ra halak ito Tiramin, halak lae Arif. Rata-rata memang i do parngoluon di hita. Di paborhat ni huduk i do, di paborhat ni angka na hansit i do hita marserak nuaeng. Ba, pos do rohanta, kita semua angkatan 88 ini bisa juga mengakhiri pertandingan dalam kehidupan ini dengan iman yang kuat, dengan suatu tekad yang kuat. Molo na tua-tuanta boi songon i, boha ma nian hita, boha ma angka hita generasi penerus pantang menyerah. Alai marsisohot tong di bagasan Tuhan i. Pasu-pasu ni Tuhan i do i, ndang ala gogona, ndang ala na binahenna rupani. Ai sugari so campur tangan ni Debata di keluarga i, ba boha ma, songon dia ma. Mungkin ra ndang boi na tuk sipatupaon laho parsingkolahon angka ianakhon songon i, nang piga nangkin baoa kan, piga boru, sahat tu na saur matua. I ma nuaeng na gabe sahat tu hita nang ni tinadingkon ni angka na tua-tuanta. Asa jamot, marbisuk, jala di bagasan partingkian nuaeng on pe, ba marsigogo ma hita, pantang menyerah. Tapaingot-ingot ma sude angka na uli na denggan, molo tung pe nuaeng nga yatim piatu be abang ate. Au pe nga yatim piatu, dongan pe nuaeng nga yatim piatu sude da boha. Ai laho tusi do. Mengakhiri pertandingan pada satu titik, mengarah ke situ. Tetapi pengharapan kita ialah bahwa kita akan bertemu kelak di suatu titik yang melebihi daripada titik akhir kematian jasmani, tetapi adalah suatu surga di mana kita bisa bertemu dengan sukacita. Tapadimun-dimun ma i jamita na pendek on na gabe renungan di hita. Horas ma hita di angkatan 88, horas ma hita di angka ulaonta be di tano parserahan i, nang pe so boi hita pajumpang, sai Tuhanta ma na mangaramoti hita saluhutna di bagasan hadameon nang las ni roha ate. Songon i ma hata ni Tuhanta, martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, di hatami barita na uli na sahat tu hami. Di na hupatubegehon hami ende pujian pangapulion, di na huhatahon hami angka hata turut berdukacita penguatan tu keluarga ni dongannami Joni Rasoki Gultom. Tondim Tondi Porbadia ma na mansahaphon i. Hatami ma na mian di rohana, jala mian di rohanami saluhutna. Barita na uli na hubege hami gabe menyemangati bahwa perjuangan kami, pertandingan kami di dunia ini pun Tuhan beserta dengan kami untuk mencapai garis finish sukacita di akhirnya nanti. Ndang na boi ulahononnami Tuhan molo so Ho dongannami. Antong pasahat hami ma dirinami, tarlumobi keluarga ni dongannami Joni Rasoki Gultom, di saluhut angka pinompar ni natuatuanami na tininggalhonna, manang na di dia pe, marsada ni roha sisada tahi, mangingot sude denggan basa perjuangan ni natuatuanasida. Holan mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Jadi songon i ma angka dongan acara na parpudi di hita, mungkin molo na adong dope angka sitaringotanta dohot angka na marhadomuan, masirarian hita rupani, boi ma i ate. Songon i ma ate amang ketua. Olo lae, na uli lae. Oke lae. Lanjut ma masirarian. Olo, horas ma. Horas. Ai sugari nian hita boi pajumpang kan, nga boi rap minum, minum jo bah, kopi kan. Ma binaen kopi gitu. Ima da, adong ma dipatujulona itu kan. Alai mudah-mudahan terus terjalin gelombang kehidupan boi di hita lalui. Artina songon on, molo hubereng do kekompakan ni angkatan 88, salut do au. Pasti ada gelombang, pasti ada cobaan. Silih berganti. Tarlumobi ma. Marnaik turun do. Marnaik turun do, Bang. Sipata na kompakan, na ramean di Zoom, di ahanta i kan, di WA-ta i. Sipata sibuk do roha gelombang kehidupan i. Olo roha udan, sipata logo ni ari. I do roha. I do. Masuk logika di alana, kadang-kadang songon tu au sandiri ma jo, kadang hasil i melimpah, kadang jong, kadang justru rugi. Kadang-kadang songon i do pangalaho i. Molo holan na maruntung torus abang, ba, aha nama do bah? Mungkin sombong nama rade. Sombong nama. Ai so masuk be tu jumo bera, anggo holan na untung do torus. Berbeda ma tong songon si Tiramin on do sipata sai jotjot tu bereng marlagu, wah. Memang happy do. Dinikmati ma. Menghibur diri to. Nga tamat bere? Kelas 3 SMP saonari dope i to, beremuna. I do, di badanna do na balga i. I do memang. Kelas 3 SMP dope i. Olo halak Lae Arif, sadihari ma hita pamuli boru. Na mangimpal be. Ba i to. Olo halak Lae si Arif, sadihari nama hita mangallang tohor ni boru ningku. Oh iya, iya. Adong dope ah, sikola dope sude. Ah, nga tamat hubereng kuliah na adong. Hah? Nga adong na tamat kuliah hubereng. Si nomor 2 do i, imana kan sian pariwisata negeri Medan. Oh, D3 de. Ah, jadi sian holan D3 do. Jadi saonari dilanjuthon imana ma i Jakarta. Oh. Manorus S1-na. Jadi dia tinggalmu, Pari? Di Parapat, laeku. Di Parapat. Jonok, jonok tu liwas bisa. Jonok, jonok, jonok. Ai jonok do hape, sian i do torus di lewatan. Jadi dia ma i Parapat. Ya, songon dia ma dokkon, ai gelleng do Parapat on, nasa sigotom do. Tu sering do iba si ma minum kopi ma jo. Ah, i do. Ini. Wah. Makana dokkon. Di dia do tempat tadi si, manang di kota na i do, manang na arah tu dia do, manang arah tu pelabuhan. Ba, inna do dalan tu hutanta. Ite so patuduhon. Jam 2. Sama dalan tu hutanta. Ah, di pinggir dalan i do ni. Oh, iya, itu. Memang, boi ma au kontak, boi ma au kontak pribadi muse. Ima motor tarutu. Eh? Sian panatapan i do, ima di puncak ni Parapat i do. Ada. Tong do di puncak, ai di hotel lah. Di hotel i do diingan ibana. Apa ma da ba, songon i do model di jabu i sonda ba. Agak timbo-timbo. Ai ba tong hape. Sai laho iba tu hotel Parapat molo pas laho tu Sumberdelani. Hotel ima. Sian hotel Parapat i 300 meter nai ma hami, 300 meter do i, apa, setengah kilo, 500 meter. Oh, berarti tempat aha i, istilahna, ala ginjang ni angka pedagang-pedagang aha i, aha do goarna? Souvenir. Souvenir. Olo, jonok-jonok isi do tong. Oh. Olo tong ito, antar tangkas jo tong dibaen ito Arif jo da ate. Boha pas lewat iba sian Parapat ate ito, antar di dia i do tong. Boto hamu do loke ni motor Putanta hian. Na jolo. Olo. Ia, parmanganan ni aha i, sian motor Moria. Ai, ima i. Oh. Ima i parmanganan i, ima loke na hian, na pinda do sonari tong. Ia, ia, nga pinda. Nga pinda. Ah, 100, 300 meter, misalna 200 meter do rasa i. 200, 300 meter. Tu toru atau ke atas? Ke bawah atau ke bawah? Ke atas? Alana istilahna molo hita tong agak, apa ma songon i do lokasi ni tano i di Parapat on da ba. Molo hita agak di ginjang do tong. Molo dibuat lantai dasar nami on, ya mungkin atak ni jolma ma i sae. Molo sian Pangaribuan arah tu Parapat, arah tu Medan, Siantar, kiri kanan. Molo laho tu Setia? Sian Pangaribuan tu Medan. Sebelah siamun tong. Sebelah siamun ma hami, jabunta. Siamun. Oh, jabunta do da. Sebelum loke lama atau sesudah? Sesudah. Oh. Istilahna molo loke lama i dia do jabu Simamora, holan nimmu pe nga. Oh, iya, te. Boru aha? Boru aha inang i? Hah? Boru Napitupulu. Dada ba. Dan lagi martelepon do angka anakta. Borunta. Na boru do di lae. Di? I do da ba, boru do tolupsa. I do te. Ba. Tapi di au, bawa dua saja, ba. Apa, galian do boru Tambunan i. Alai rame di pudi da. Ate, ngali. Ah, siborong-borong tu parngalina ma sonari da. I do kale. Olo sonari parngalina ma siborong-borong. Apa iba marasi ni, marasi. Iya, iya, siborong-borong. Bapisa do molo i suku Pariban kan, jonok tu peternakan ni Susiar Sitorus. I do te. Oh, jonok tu Sisingamangaraja i do i. Tu arah Universitas Sisingamangaraja daong. Molo sian Baligi hita kan? Olo. Tu arah tu pe hami Pariban. Tu arah Tarutung. Tu arah Tarutung. Molo sian Google antara Tarutung, Siborongborong, Sipahutar. Tarutung, Siborongborong, Sipahutar. Ya, di tengah-tengahna ma. Songon dia do Tarutung, Siborongborong, Sipahutar. Ai kan i tonga ni nuaeng. Dia bisa segitiga. Iya, di tengah-tengahna ma halak on. Yo, Tona Runggu. Tona Runggu. Oh, Tona Runggu namanya. Tona Runggu halak Ida Royana. Olo. Seperempat jam di sana tuh. Berarti ndang tu Tarutung molo sian aha, sian Siborongborong. Molo sian Siborongborong kan eda, sebelum dapot tong Hutaraja, nga masuk ma sebelah kiri. Di muse Hutaraja na ke, songon na so dapot do tong Hutaraja. Hutaraja. Ndang, alai ito Rasoki nangkaning Sipahutar, Tarutung, Siborongborong, inna gabe songon na gabe maol dapot roha tong. Contoh ito kan. Di dia ma parlombuan ninna ma kan. Olo. Antara Sigotong, Parsorminan, Sibingke. Kan dapot roha ni ito, berarti di tengah-tengahnya. Oh, iya. Ini dua halak on, molo sekilas, istilahna, ndang adong jalan lintas. Oh, gitu ya. Jalan tikus do istilahna. Jadi, na si Royana on do na gudangan artani on disi, honas, jeruk. Ai na raha i kan naeng pajumpang do i si Royana te da. Jadi ya te. Masa hai. Lepas ndang jauh beda waktu ya ke. Marpesta i hamu na didok ni eda di jabu do au. Oh iya teh. Na didok ni eda do kan ndang diboto eda do dompak on ningku kan. Jolo aha do, marpesta dope hami na eda kan. Oh iya teh. Iya, iya. Oh, jadi molo sian Sipahutar iba, antara Sipahutar tu Tarutung do, manang na antara Sipahutar tu Siborongborong do? Molo sian Sipahutar kan, pariban, belokanna tu Tarutung i kan, lewat ma. Oh, na runggu di? Ima, sanima, sanima masuk. Oh, sian na runggu i. Iya, heeh. Tu siamun. Tu siamun. Kiri. Bilang ma tong. Oh, tu siamun do te. Oh, iya te. Memang godang dope huta hubereng disi, molo laho tu Tarutung iba kan. On ma na mora di huta i. Oh, iya. Ai ndang na pabrik on sian dibaen disi, na naeng dibaen disi. Ai na pariban. Ndang na naeng pabrik on sian dibaen disi na boru. Tertutup do. Oh, tertutup do. Iya. Berarti disi do i kan? Ito ni kotana i di, molo hami kan masuk do tu pedalaman. Bah, ai do te, ai. Jadi hamu do hape satu sok-sok na i te. I do di, sok na i do hami. Alai ndang adong be si aha te, angka na sihabiaran. Daong ah. Nga rame disi pariban, nga songon Sigotong ma. Hami kan. Iya, iya, iya. Kalau di. Iya, sihabiaran on. Angka aha tong do ba? Racun. Ai molo di on na runggu kan, molo laho, santabi suda, na jolo nama i. Molo laho mangido honas dohot aha si mangido aek kan tong do sihabiaran, adong do sihabiaran. Ndang sembarangan mangan. Oh, iya te. Ai, mana ma? Ah, tarsongon i ma rupani. Ndang si, manang na minum aek ningku ma rupani. Alai nuaeng ndang adong be songon i ate pariban. Ndang adong be ah. Iya, ndang rohangku be. Alana nga maju nuaeng. Si halak Kristen nama si sude. Sai rupa do i. Ai jolma pe na boru molo tu angka paraon parsigotom molo inna ah. Angka sitiop na aha i dope si inna. Abe so be, abe binoto na songon i di sangkan. Tarsongon i do rupani anggo na di hita ah. Apalagi molo hami hian mandok tong molo di lagu boti, molo didokkon. Adong na parsibolang inna, ba biar ni tu lagu boti. Iya, mani kan. Kejam deh, biar ni parsibolang. Parsibolang do si. Songon dia do parsibolang on. Ayo, aku bingung. Bingung do. Nah. Ndang binoto alai, ndang binoto alai molo didokkon mabiar iba. Iya, betul. Memang godang di si Gotong Laguboti kan memang godang do songon i bariba kan, molo hami kan arah tusi do ladang nami kan. Jadi molo laho iba tu ladang, ndang berani iba tong kaki ayam, ai sampat pe inna boi do dapot kan. Jadi molo berdalan iba. Jadi bekas ni pak ni sosa buti. Angka cerita dongeng-dongeng ni nenek-nenek moyang dulu na be tong, ida, wah, asa ma biar, asa ma, ai sebetulna cara ni halak ompunta sijolo-jolo tubu pe kan, godang do teknisna asa unang sembarangan tu luat ni halak kan, olo do rana songon i. Taringotna sarupa do i dohot na mangallang utok-utok i ate lae, ketua. Ndang siallangon ni angka dakdanak utok-utok, hatop ubanon ninna kan. Olo. Songon si Joni Rasoki nimmu. Ai on na sai mangallang utok-utok do on. Ai do tong. Ai godang do pantang-pantangan i na binahen ni angka ompunta na jolo i, alai memang pagar do. Pagar untuk menjaga kesopanan di luat ni halak, tarsongon i ma rupani. Patuk hamu do tu sama kuan, tusi do arahna ulala. Alana molo songon i, itu i nangkin pariban i, parsibulang do si Jukki Pak ninna, ala adong bea. Memang i ma biar ni bahen dakdanak iba kan, ndang berani iba tong berdalan arah tu ladang. Molo Alai molo na i Anoar hian disi, didok ba mabiar iba. Na i Anoar dohot isi si Pargalla-galla. Na i Anoar molo inna tong na i Anoar kan memang na adong do hurang, na ada tung alani na sihabiaran. Olo do mangalele iba da boa di ima dalan tu huta na i, sian huta nami kan. Olo do imana si marende. Ha, so mabiar iba di langlang i ate lae ketua. Mabiar iba do Pargalla-galla dohot na i Anoar kan. Songon i ma tong na jolo. Jadi memang ala suhi dope angka huta i, songon huta nami kan termasuk molo so dibuka hian dope dalan i, suhi do kan tong pariban do i so. Ala memang dalan tu Soporaru nama i kan. Jala memang adong-adong sada-sada dope angka pardatu-datu na baru on, na tarningot ma rupani, mardatu rupani. Binereng dope rupani adong tolor dohot na hinun i kan di bona ni hau na balga i kan. Oh. Sempat do tong SD, sembahan nimmu. Angka sesembahan. Adong do di huta nami tong patung di tombak. Jadi adong hian do donganku tong si na jogal kan. Tiap hari Sabtu laho do hami tusi. Jadi olo do ibana tong disi pelean na hinun i kan dohot itak dohot tolor. Anggo imana da boa, disarut imana do songon i, ai ndang adong na basi kan. Diallangi, dipokuk do. Hape anggo iba tong, ai paudai na tua-tua i do tong, molo na pinelehon tu angka aha, ndang, unang allang da, inna do tu iba tong. Jala memang ndang hea huallang iba. Alai anggo ibana, bah, lampet puang. Sahali-sahali do, so hea niallang lampet, sahali sataon do tingki pesta gotilon do niallang lampet, inna ibana kan. Ipokuk do. Do tolor i. Tolor i kan tata do. Dibaen ma tu bulu kan. Di jolo ni aha i rupani, di jolo ni patung i. Boha ma tolor ni manuk. Sada-sada dope manuk na marpira di hita kan. Tar dibuka imana do, diallang, disok-sok imana buti. Bah, ai so tung marsahit do puang na ipele tu begu di ningot kan do kan. Molo itanda lae ketua i si Hasian, si Mangasi, si Banje, donganta hian dope i. Oh iya, olo. Iya. Imana olo hian tong dongan i mardalani tiap hari Sabtu, ai hari Sabtu tong libur, laho ma iba tu aha, naeng mangkail ma iba tu Sigotop kan. Mandokdang. Iya, Bang, udah tadi. Iya tong, bah. Alai aha tong na ma jenguk kutamu ni lagu boti, bah. Taringotna si lae si Banje naung i dia do. Ma, i do, molo lae si Banje mangaranto, ai tanda lae si Arik dope te. Ah, basi da. Sakabasian do hamu te. Jadi partobok-tobok do bayo on. Kelas do hami da kelas. Baje, baje. Sada C. Baje Tambunan. Sada C. Si mangasihan ma tong sihasian. Jadi molo lae, ingkon tulang sihasian on, molo sakelas, ndang adong na sakelas sada D hian hami ate. Ia dibaen imana tong harotas kan. Harotas ujian on. Jadi ima gelleng, gelleng. Hape teraha ma tong sia, si Hombing kan. Tersinggung. Ua ditunjang imana puang, sahat tu ae, tu pas di jolo kan ditunjang si Hombing ma, sampe madekdek papan tulis i. Ai ma kejamna ia, si Hombing, si Hombing ise do, CHN do? Bapak Hombing Parmantang. Bapak JSM do kan? JS do, J si Hombing do ra. JSM. Boh. Nih. Jala molo si Banje, termasuk na trauma do imana tong. Gabe ndang tamat imana kan sian SMP. I do tahe ndang tamat. Ndang tamat da, laho ma imana sempat ma imana tu Onatungka. Iya, iya. Jadi dung sian Onatungka, mangaranto ma imana tu daerah Riau on. Iya tadi. I do. Mangaranto imana tu daerah Riau. Ba gagal ma imana sian pangarantoan ningon ma, mulak ma imana tu huta. Ima parjadi ni imana. Kurang sehat. Ba. Baru kurang sehat rupani ndang pola leleng be imana. Mate doli-doli do imana. Harus ni Toba. Antar na burju-burju do parmengkel-mengkel i do imana. I do antar hera kulit na bontar do kulit ni. I do. Hera na. Mo kimu. Olo, olo. Iya. Mo. Lagi ngona. Mulai mana? Dapot do da aha niba, di ingatan niba pardalan ni imana kan. Olo, olo. Asa songon na maneker kan? Songon na maneker saat. Iya. Alai na ummingot au tu lae halak ito Sitiramin do mese tingki kurus dope. Songon na pirang ma obuk on kan, pirang. Tong dope pirang ito. I do te. Ima parningotanku rupani. Sakalas sian do hita kan ito? Molo di kalas sada kan, au kalas sada B hian do. Molo di kalas dua do hita rap ito, kalas dua A. Kalas dua. Do ito si Dorman kan. Olo. Ito kan, ito si Dorman hian di belakang nami hian do kan, au si Rusli, si Astralija. Halak on ma i belakang nami na get corak hian di ito si Dorman. Ai, disi hian dope tong parganteng-ganteng ni lae da, silak. Oh iya. Ai. Naung moru saonari do i. Ibaen imana celana hian kan, celana songon na pas-pas ma ibaen imana celana i kan. Sarupa ma laengkon do lae si Aris. Oh iya, si Aris ya. Si Aris. Na songon na jarang imana muncul ate. Ibu do re mana bah? Alai molo songon hamu tong, molo do ra lupa angka donganta, molo lupa ni palupa-lupa do i. Si Tiramin, si Rudi Hartono, Dorman, alana di parkantin ma jolo si Dorman. Di sian na jolo tong na niingot hamu marlomba-lomba do sada jolo dua songon i. Ya, adu si Marsati do tong i sada. Masuk do bia Rudi. Itu ni, nai. Kelas do si Royana, ito pariba si Royana do tong na malo hian. I do. Si Royana, ida Royana. Ndang moro kan memang i kan. Iya. Molo hami angka panonga tu torop tong jarang do tanda jolma. Marang molo ni anda. Ai na sai siring do hami tong dibaen hian tong penggerek bendera. Dohot baca undang-undang. Apalagi si Marsati kan holan undang-undang do torus di tiop i. Tulisan sera, tulisan komputer nimu. Yo. Alai di oto dope, Pra Dorman. Di kalas dua adong do dibaen si Hombing perlombaan parhuta-huta dibaen disi. Kelas 2B. Pertandingan matematika. Oh iya, hea do cerdas tangkas ate tu sikola ate. Iya, iya, iya. Hea do tutu cerdas tangkas. Cerdas tangkas alai hera. Huta dia ma na malo inna kan, songon hami ma jo di kelas 2B hian. Au, si Tarida, si Sinar. Hera oke ma tong tarboi do hami matematika ninna ma jo hera i do haku. Jadi juara sada hamu lagu boti ala ni si Rudiarto on, ala ni Ampara. Molo si Tarida di dia nuaeng i? Kesalahan dia do. Ah, si Tarida di dia nuaeng i? Di Pekanbaru. Jadi termasuk na pistar do tong i. Ima da. Ai nga lupa ba, kaguari ba. Au pe nga lupa itu, barang huingot pe si Tarida. Parlubuan do i. Si Tarida parlubuan. Na bontar-bontar molo diingot eda. Kalas sada, kalas sada di hian do dongan ni Torudi do sa kalas sada. Molo na huingot parlubuan ba holan eda ma si Sinar, si Kandanse. Oh, si Danse, si Danse, huingot do be ba. Danse, iya. Si Danse, olo. Di dia nuaeng i. Baru si Tigor, si Tigor, si Baringin. Si Baringin, olo, si Tigor, si Baringin. Ya. Ini udah, si tadi tuh apa? Iya, udah ingot tuh ya roha ya na. Oh, ingot-ingot tong dulu jadi kakak tua, bang tua, bang baru ingot ma ho. Nang magadong i. Oh, iya. Olo, ala ito si Roya na tong parhopean do da, parile do sarupa do tau ra. Lai sani parhopean do molo ni si Roya na on. Sarupa ma do si Sinar. Bagak ma pakeanna, rokna sude. Ido, ido. Cis do lah on. Ate Lae Arif kan, ido kan? Ido da. Imu ma. Ito si Sinar ba sedang masuk tu jumona te. Biasana ringgas do na ni. Lu jabera pariban Pariju. Luja. Ate. Sebenarna sambil santai do hita na marjumon di anu, holan mamereng bohi ni do kapuang dang, iba dang malu. Dang las roha imu. Pada ya be. Hot didok, ai hot didok ketua i, marjum do hita lain na kan. Ba ido da ningku. Oh, sadari pajumpang ko songon do sambil istirahat. Sogot tu ladang nama muse mangombak kan. Alai aslina ma jo hupaboa kan. Olo. Molo mamereng hamu tong si Dorman, si Arif, si Tiramin. Pas do hamu hubereng hami sian bohimuna. Ini do iba sebenarna muncul di au. Ido te. Na pinakarang-karang nama nuaeng on. Masa songon i, ai dia do. Amang o, songon on do da, abanganda da, wah, anggo di parngoluanta on, i do tabo ni pe au, persaudaraan do au on, sebetulna, ai aha be huroha, songon adong be gengsi-gengsian be nuaeng di hita be kan. Olo, da. Adong pola be, ai aha be huroha, dia segala macam. Ate pariban, royana kan. Ai, aha dohonon nuaeng, ai lam matua hita da buat. Lam disi do adong sihol ni roha mamereng harongan. Dang i. Betul, betul. Alai hupikir songon on ma jo ketua kan. Sebetulna i do naeng tarencanahon marreuni. Alai mungkin alani angka partingkian do taon nuaeng nga mansai maol i rade. Waduh, ai. taon 2023 sai angka na lae, ba mungkin holan rencana tu rencana nama i mungkin ate. Ndang huboto da. Olo lae, alana boha ma do. Pas ma i lae. Kan jelas bah. Oh. Madahu mungkin sian miki. Si kasea. Ah, on ma jelas do. Jadi, na naeng hudok lae, tu lae Harianja dohot lae Simamora. Kan, si hamu do angka IT, Ompuang. Ya, Ompuang. Boi do baenonmu YouTube ni SMP ta on. Mandok angka sisongon-songon on maksudhu nian. Ai on annon tor baenon ni lae Simamora do annon di YouTube i. Irekam imana do i. Live do saonari on, lae di YouTube pribadi do bah. Share ma tong annon i. Nunga hubagi di grup. Oh, mantap. Langsung do i. Maksudhu, molo adong YouTube atas nama ni SMP 88 kan, manang andigan manang ise mambuka boi tarsongon i. YouTube bersama do. Ba ingkon adong do akun pribadi ni nian lae. I do anggo YouTube kan terinskripsi aha do i lae, personal. Molo WA boi bareng, molo Facebook boi. Boi mambaen masing-masing. Aha, video karya. Facebook ma tabaen. Molo aha, Facebook bersama. WA. Alai molo Facebook rawan do dibajak-bajak angka na malo mar-IT. Olo. Ia do Facebook ni Parsigotom kan dibajak, dibaen angka gambar na so senono. Olo. Nah, i ma rawanna. Jadi memang lebih safety do molo mar-WA dope. Bersama. I do ate. Oke, bersama da. Molo YouTube ba masing-masing hita nampuna ba tabaen, ta-share di YouTube te. Ai molo di YouTube pe adong do angka acara-acara to. Na so ia do tu dibuka ra sepi. Ndang sempat iba mara. Aha do alamatmu, Japra? Ah. Bisuk Mual na Tio. Bisuk Mual na Tio. Olo. Aku bisa. Bisuk Mual na Tio. Adong do angka konten-konten beragam disi, angka jamita pe adong, nian angka sebagai guru iba, adong do angka parsiajaran disi. Alai beragam pe, angka ubak-ubak pe adong do disi. Ubak ni panu dohot aha, kurap. Jadi, boha ma menurut ketua? Ah, ninna, Bang. Pangata molo pikiran, umurta nuaeng 55. Artina tong, ilas. Ba paling taruhlah sehat hita sampai umur 70. Sesuai dohot na dijanjihon Tuhan i, contoh. Mudah-mudahan nyampe. Artina ndang sadia leleng nai be. Hita sebenarna masiberengan, molo nihitung-hitung ari-ari na tadalani. Kadang-kadang memang sangat diperlukan do marjumpa songon i, ro silaturahmi. Ba songon pangidoan, molo mulak hamu tong, boha hamu, betak sanga iba da ba. Manjalang hamu tu jaumuna be, tarsongon i ma. Oh, boi ma tong, Abang. Memang. Ai boha ma, marboha baenon nama hita nuaeng angka. Ai dohonon tu generasi muda nga generasi tua be hita. Ya. Ah, marhela angka dongan da boha, marparumaen kan. Iya. Na maksud songon on. Jadi molo tung kadang-kadang muncul songon na so apa hita, so tung mandele hita, i do pangidoan ate, Ketua. Artina maklum ma hita da bah. Sipata songon iba tiap hari Sabtu, sipata mangisi holan selamat pagi, selamat malam pe nga akan ni ro ni angka kesibukan. Misalna tu pesta, tu angka adat, dohot tu angka na asing. I nama ulaonta kan. Wah, baenon i. Wah. Alai santabi jo, minta maaf do tu hamu. Parminta maaf na tarsongon on. Kebetulan ndang mampu songon na di kota i dua handphone sahalak. Jadi kebetulan gruphu, adong do grup WA-ku do ba mar-15. Kadang-kadang gabe seakan-akan gabe heran na baru nokku, ndang tarladeni. Apalagi na yang menjelang politik. Kebetulan sibuk disi au. Ba malo ni au, hami marga Gultom monang di DPRD. Jadi mohon maaf ma jo molo hurang respon au di sipata di hari-harianta. Na aktif do ho kale. Aktif do alai. Pariban si Royana do ah. Olo do di bagasan saminggu ndang hea lewat. Apalagi au, sahali 15 ari do au. Maklum be. Si Mamora sai olo do be. Ai apa ba, terus terang ma ba, sian uda ba mereng grupta na mang na roha do kadang. Alai songon dia ma da ba. Terkadang ndang sai tarjama hape on. I do memang. Ai iba na kebetulan guru do ra kan. Ba mungkin ra, ai sai tiop-tiop guru baen sanga on satongkin kan. Wah, baenon nian asa mengkel dongan on na roha do nian. Hape mambaen iba mengkel tong do so adong kan. Mengkel-mengkel. Mengkel ma songon i. Ate ito, tirami ndang i do. Anggo itu memang slow, slow do gitu. Ate midnight ito. Iya. Molo au memang mungkin pe olo ra, sugari mo idokkon au tena tinggal-tinggal kelas pe iba. I do na saru, apalagi au boleh tinggal kelas. I do tinggal kelas pe iba, kelas sada do pe iba sugari. Alai tinggal dukun. Dong do tong dison. Alai taringot na, setiap jumpa dah lah, markorok-korok do torus ketua on, HP na. I do. Ndang jelas, lai. Jakarta imu. Alana sigaret i do i, ulala ba. Dari mana do? Marisak do ni, marisak do da ba. Ada dia pertaburakan na di mana tu HP na. Markorok-korok, kan kalau nama bigi kan. Iya, kan. Ito Dorman. Molo ito kan di grup kan selalu do lancar mambaen segala macam ate. Mengkel iba manjaha chattingan di grup. Aturanna tong molo ujung songon ito pun lebih aha do tong ate. Pasti mambaen iya hiburan ma tong. Godang aha ceritana. Au alana tong. Sipata begini bari-bari. Mereng-mereng. Amat di muse sarang itu dang terbigi. Aha le, adong kira ronggur-ronggur na gur gur gur. Iya. Iya, iya. Na pake aha do ra headset lae dao. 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 So adong ni manang aha. Nih. Ini. Mangolu TV dong kan? Dao. Atik na so madop ito Dorman. Na so masuk tu na sinar be, na marsinar di mana? Ai sebenarna na adong do ni cerita latar belakang ni lae do si Sinar, ito si Sinar. Unang dikit-dikit memang adong do dah. Oh, i do. Ah, pantas ma tong. Na ketinggalan antong ito si Rudi da tentang i. I do. Wah. I do. Ele. Antong na ditinggalhon do ra lae on gabe aha ba, imana ba, mago na binotona i. Hurasa. Goje hian do lae on ke tu tongki. I do kan lae kan? Olo. Alai bos. I do te. Balai, mana na rongkapi te. Ai lam so tarbege be suara ni lae. Ndang tarbege. Pindah jo ita, pindah. Pindah jonok-jonok tu ahu na ya, na idok lesen ro. Jadi molo Abang Rasoki, Pak Joni, sempat do gajian di Kalimantan? Ai ndang na gabe karejo di perusahaan hita. Au, mambaen usaha do. Rencana mambuka usaha do artina memang boi do masuk tu PT hian baenon ni, kebetulan adekta disi tarbagak jabatanna. Olo. Artina molo gabe tu perusahaan na iba nga masuk matua. Ndang na tu sabi. Sementara hudok ma jo, ba iba di huta on pengusaha kecil-kecilan do, hape laho iba gabe karejo PT ndang pas. I do te, na naeng mambaen aha hian do hape sana te. Naeng mambaen usaha hian do ro. Jadi dung monding ingkon inang tua on ndang laho be tu san. Ai songon i ma jolo tarboto ma jolo na tutu on. Songon dia asa parheso dison ninna adikku par-Kalimantan i ma adikta. Olo. Hape songon i ma huroha ba dung aha rupani dung tarohon hami tu paradianan parsatongkinan i. Ba ro ma parduri manggogohon angka ibotongku. Atau dung di huta on gabe ise do adopon di huta on molo so adong di huta on ba ise ma. Nga malas be iba tu huta ninna halak i do. Ndang adong ito tatinggal disi huroha. Antar Daur tong parsominanan do. Oh, parsominan. Jadi sebenarna molo hubereng memang nga ingkon i huroha arina, hubereng Kalimantan deba, terlebih Kalimantan Timur. Sangat besar hian peluangna deba. Molo adong angka gellengta rupani. Ning usaha manang na berupa apa di sana. Godang hian peluang di sana deba, makana sangat tertarik au. Na mardalan hian do au tusi gabe tertarik hian au Kalimantan. Bidang aha ma na dibereng ketua i disi na berpeluang? Berpeluang huida disan. Molo naposo imana tarap mengalui PNS sangat godang peluang, i ma jo tusi kan. Oh, i do te. Peluang usaha. On dope huboto kota na paling akrab baik antar suku baik antar agama. Kota Kalimantan Timur on ma ba. Na jonok tu IKN i do i? Iya. Alai arga-arga do hubege disi Situmorang da ba dohot biaya i do. Hubereng ma tong peluang usaha disi. Boi do menurut au ningon ma jo peluang besar. Jadi kelebihanna hubereng nga piga hudalani kota. Ndang adong songon kenyamanan di Kalimantan Timur. Kareta di jolo jabu do marpeakan. Kehidupan disan, keuangan disan sangat mendukung memang. Jadi adikta disan kebetulan imana RT disan. Lingkungan ni jabuna perusahaan Cina sude. Olo. Jadi boi do rata-rata sempurna gultom Facebookna. Ba Islam do rata-rata pendudukna, ndang adong Kristen disi. Islam do rata-rata, alai ba di jabuna do buka puasa. Jadi molo hubereng rupani disan, ndang adong rupani dibedakan antar suku, antar agama, antar kelas, na mora, na pogos. I ma kelebihanna sangat tertarik au. Sementara di huta on da ba, jala nga piga hudalani desa, na timboan hosom elak late. Artina ndang santabi ndang adong tersinggung. Simbol do na margereja i molo di huta-huta on. Sude spekulasi. Au sangat, sangat hati-hati do au marsandiwara tu Tuhan. Hubereng sandiwara do sude ngolu i dison. Dibaen ma rupani nga adong ma pesta. Hata pasu-pasu hata dia. Jadi molo keinginanku lebih baik do au dihina daripada didok hata na denggan ndang sian rohana. Artina holan di bibir nama rupani manang na apul-apul nang berupa apakah itu manusia di Sumatera Utara ni ma jo. Nga uti bohong. Dia baen na hudok songon i, ketika salah donganta otik, taperbesar, ndang dimaklumi. Ndang adong, jarang do hata maklum. Jarang memaafkan. Alani kepala desa, sirak saparadatan. Alani politik, sirak saparadatan, pindah gereja. Sebenarna gereja di HKI, HKBP, GKPI, sada do ratuhan na rohangku. Na marlapatan senjata pamungkas rata-rata di huta on. Ala ndang pas na di rohana i, sirak saparadatan, pindah gereja. Ndang aturan mampu dope marpolitik, alai dicampuri politik. Jadi, ndang dapot di Kalimantan songon on da ba. Molo hubereng do i Kalimantan, hubereng ma ndang na pola adat niba rupani, alana masyarakatna i dominan Islam. Alai saling menghormati. Ketika di sana au, adong ma monding halak Kristen, halak Toraja. Islam on do manghobasi sipanganon i, keperluan disi, rap mangan disi da ba. Molo di hita Sumatera Utara, molo diboto Kristen, kan mandao do Islam i. Songon i ma muse antar gereja. Pola begitu adong kesilapan, tor diperbesar. Na seringan di huta-huta on, lebih dominan mamereng kesalahan ni donganna daripada budina. Mago do ari logo sataon dibaen udan sadari. Songon i ma huida perbandinganna di huta-huta on. Alai mudah-mudahan ma ndang sahat di Sigotong Julu. Kebetulan baru pemilihan kepala desa disi. Mudah-mudahan ma ndang sahat di Sigotong Julu. Ai kan tangkas suaraku te. Nunga, nunga. Belum jelas. Oh. Lanjut ma, Tom, lanjut ma, hubege, husimak. Oh, patorang ma saotik nai te. Jadi molo mamereng perekonomian di luat nami on, sangat sulit mengikuti kemajuan pengeluaran. Contoh, molo hita nuaeng nga keharusan, keharusan mengikuti IT. Anggo daong ketinggalan zaman. Contoh, pulsa, paket, laho tu Koni pe nga markareta. Sude nga pengeluaran, ndang adong be na mardalan pala, na mardalan pat, laho tu pasar pe, laho apapun, ceritana nga hepeng. Sementara molo niikutan do perkembangan ni ekonomi, hudok ma jo, huangkat ma jo diringku saotik. Petani berkelas do au dison. Alai tetap do, apalagi dung mulai pandemi Covid, naik pupuk 100%. Dison ma tong mambaen drop hami petani. Ndang huboto holan si Royana ma ra na so terasa disi. Jadi frustasi ma do ba. Beh, ngeri ni. Ndang olo au sopit pemikiranku, cari peluang, cari solusi. Memang sude do mangkata au dohonon, perluan mangkata au keinginan pindah tu Kalimantan. Alai molo au, molo sempit cara berpikirku, cari peluang, cari solusi. Unang gabe lalap di parlalapan. Molo niikutan do na masa di huta-huta on, contoh, baen ma marhauma. Molo marhauma nuaeng di hita on, kata kasarna, ni secara ekonomi, na secara hitungan kos, ndang sesuai be. Tumagon do, artina songon on. Nihitungkon sada hauma gogona, lebih baik ma nituhor, contoh, habis 1,5 juta per sada hauma. Si 1,5 juta on, secara ekonomi na hitungan kosna, lebih baik ma si 1,5 juta on dituhor boras. langsung daripada mangula hauma. Habis 1,5 juta, yang datang cuman 1,5 juta juga. Jadi secara ekonomi na memang, bah, olo mallak do hami son selama ndang adong industri atau berupa alat pertanian canggih di hami on, bah, dihapogoson do hami son. I ma na boi. Jadi, ya, na di ari ai, hubereng ma da boha di Samosir da i do, na udah piga do na sian ini. Jadi, pengusaha-pengusaha di san nuaeng gabe pengusaha-pengusaha na mulai modern nama hubereng da boha. Jadi dibaen ma disi rupani kopi khas Samosir. Hupikir, wah, sugari dibaen kopi khas Sigotom, dibaen ma sasetnya, lambangnya khas Sigotom, digongseng di Sigotom kan. Dikemas ma tong dohot denggan. Adong ma perusahaan molo tung gelleng pe goarna i rupani, alai adong ma singoto siboanon sian, ya, na parlu buat Sigotom manang na songon dia rupani. Songon i nama carana. I ma sada, dung i muse jagung kan dohot angka produksi-produksi sian hutanta kan, na langsung diperdagangkan begitu do saja. Alai ndang dicoba diolah. Molo dison, Abang, molo jagung na nipipil digiling i ma na giling halus satonga, 8.000 ma sakilo untuk pakan ni manuk ma i kan. Nah, kemudian molo hubereng pakan ni ikan dohot aha i kan, angka ikan pelet i, kan daun-daun ni sisa-sisa ni kol i do dibaen. Diolah ma i, adong dope mambaen pipil ni pelet kan, dicampur ma i dohot daun-daun sisa i, gabe pelet. I do dibaen makanan ni angka ayam dohot di segala macam. Jadi memang, molo au mamereng, na so diberdayakan dope. Artina, molo akses tu Sigotom manang na tu hutanta annon lebih aha, godang do sumber-sumber ekonomi baru na mungkin bisa ke depan aha da boha. Molo au mamereng da. Molo di Samosir hubereng jenis-jenis ni kopi nga adong kan, cara pengolahanna sian daunna pe dikemas ma tong bagak-bagak ma i ba sasetna. 10.000 ma nomor ga, 10.000 rupani, alai bangasa ro di dia kan. Sisik ni ikan pe boi, alai na di Samosir i kan gabe karopuk. Ubi pe. Ito, jadi, permisi ma jo ate. Oh. Potong jo da. Ito da. Oke. Dai horas ate da. Oke, shalom ya. Ala kebetulan mangkatai petani da boha, ingkon pahombaron. Ndang ito. Songon na mondok-ondok jo. Dai ito da. Oke. Selamat malam ito. Jadi i ma hubereng. Maksudhu songon on. Ala pariban, pariban pe kan, si Royana. Bagaimana melihat na songon on nama tong? Alai ingkon adong nama ra regenerasi-generasi na melihat peluang on. Jadi nang gabe sai songon i tong torus. Ai boasa terjadi angka na songon i hosom elak late di huta. Na so adong do siulaon i. Gabe holan tusi ma pikiran. Iya. Sugari sibuk be dengan usahanya masing-masing. Pengolahan dohot dia segala macam. Ada kerja sama gotong royong. Ai na deba sian an ma kopina, sian on na mesinna, sian an pengolahan cabena. Ai sugari rupani cabe ma jo. Panen ma cabe ni anggi niba disi misalna. Hargana 4.000 do, hape so 15.000 saparopat misalna. Boha do tong pengemasan yang boi dikelola. Asa tahan lama dan kemudian bisa dikirim lebih jauh. Hal-hal na songon i do tong mambaen, hupikir memang. Ba ndang huboto da ba, na manang na terlalu jauh na hubereng, alai memang i ma na masa di Sumbar, di Sumatera Barat. Manang sai ummaju apalagi di bidang pengolahan. Gabe sebanding ma tong harga ni penjualan dohot pupuk nangkin ndang terasa perbandinganna. Apalagi didok abang nangkin kan 1.500.000 do biaya pupuk dohot segala macam tu padi misalna tu sawah. Hape na ni aha sian i sugari dihepekhon 1.500.000 do, berarti memang hera so adong do upah niba kan. Dohot untungna hera songon i ma kan. Ala songon Iya. Sebetulna disi ma tugas-tugas ni angka penyuluh ni aparat sian desa, sian kecamatan. Ala lam maju nama muse partingkian on, Amang. Na sian kota on tu desa nama muse, ai ndang mungkin be so sude, nga habis sude, so sawit pe nga tubu sude kan. Tusi nama, anggo haduan pariban Siroyana nama na konglomerat haduan, na tusi nama jolma sude kan. Nang so. Tusi nama pe mula. Na be nga isi dia on imana isan lahan na luas kan. Molo ditangkap pariban na hudokkon i kan. Peluang i ma ke depan. Ai bege ma da. Alai na mancarito ma hita kan. 5 taon, 10 taon na ro, pertambangan minyak dohot aha on ndang nga itinggalhon be on. Alana listrik nama, mobil listrik dohot aha. Pertambangan-pertambangan biaya tinggi tinggalhon nama i. Batu bara, di segala macam. Ala lam maju do, lam godang nama alo jolma, lam sempit nama perkampungan dohot kota, alai pertambahan penduduk semakin besar kan. Ai na so terasa do di desa i da bah. Molo di kota on nuaeng pertambahan penduduk dohot angka persaingan hidup nga lam keras. Berarti tontu nuaeng au sai huajari do songon. Alai kebetulan ala guru iba tong kan, bayangan na songon i kan, sai niarahkon do tu angka, apalagi anakkonta na tinggal di kota. Songon sai melihat bahwa yang benar itu harus di kota, yang kaya itu harus di kota, harus begini. Enggak. Melihat itu. Ai sugari adong ma perusahaan-perusahaan na songon i di hutaan. Ba menak do sude kan di sini kan. Adong songon on ndang i, Apra. Jadi ndang na pola pajago-jagohon, alana huulahon do. Contoh, apabila mambahen usaha kecil-kecilan iba dison, industri kecilan, industri home, kebetulan au mitra ni BR Bank do au. Ketika naeng mambahen usaha kecil-kecilan hita, pemerintah mempersulit, termasuk ma LSM. Bukan membuka peluang, bukan memperlancar usaha. Contoh, naeng binahen ma jo rupani usaha kecil, contoh ma jo rupani pengolahan pupuk organik. Jadi kan harus minta izin ke pemerintah daerah. Surat izin ni on sangat luar biasa. Jadi kesimpulanna, selama pemerintahan Sumatera Utara bobrok, kotor, ndang jalan da bah. Sangat kotor pemerintahan di Sumatera Utara. Istilahna, hutelusuri alana ndang na pola pahahon au. Hudekati bupati, hudekati dinas tertentu, dohot dinas perizinan. Ndang songon sistem ni Jokowi, dilean ma peluang atau di kita buka lah jalan. On tor naeng mangido aha do, aha do di hami. Songon dia do cara ni on. Molo huurus on aha miakku. Jadi kadang-kadang molo di, terutama Tapanuli Utara ya. Ih, ampun au. Alana nga hukarejohon. Holan mangurus surat-surat sabulan. Jadi kadang-kadang songon on, molo tabaen ilegal, justru dison ma ra iba dipersulit. Ndang mempeluang, wah, usaha songon i, ndang dibuka usaha i. Contoh, ke bupati, holan hata do, didokkon lumbung pangan Tapanuli Utara. Ndang dibuka cara i, justru dipersulit. Ala kebetulan di pemerintahan do panggoaranku si Peri. Di mana kan di bagian aha di mana? Aha do goarna? Statistik. Jadi pemerintahan na paling kotor Sumatera Utara. Sangat sulit. Ingkon na nisogot do on. Hape na lapatan modal niba pas-pasan. Hudok ma jo, na hupinjam do tu bank 500 juta. On do ulaonku laho tu son, masibahen on, masi on. Mengurus surat izin ni on satu provinsi, ba habis 250 juta. Jadi tu, jadi dapot tu si pemerintahan di au do ba. Makana naeng lari au tu Kalimantan. Jadi, Kalimantan kan, suru ma halak KKA mulak tu huta da ba, asa adong ma inganan ni hutamuna i. Asa hudokkon di huta ma ho kak, sai ningku do tusi ba, asa ndang olo ibana mulak. Kan molo hubereng kan, ho kan nga sukses di huta. Jadi kembangkon ma tu kota kan, songon na nidokmi kan. Ya. Jadi mulak ma ho kak, ningku do. Ba terus ma usaha ni anggimi, ningku, marcabi ma ho, ningku kan. Ah, dokkon tusi be ya. Ai ma tong bia na so aha istilahna molo au ala huhargai do kakakku sendiri, sebagaimana menghargai kakak biasa kan. Artina imana ma na paling menekan. Jangan coba-coba berangkat dari rumah ini. Na imana bia tu au. Oh. Ho do na huporsaya hami di huta on. Ho do pangalualuan ni dakdanak on. Molo mangaranto be ho sian huta on, hati-hati ho. Ndang adong hartam dison. Hartaku do sude on, ninna imana. Oh. Jangan kau, sekali kau ngancam, aku akan pindah dari Batam, ninna imana. Jadi, na lapatan, memang holong do na baen na i, kadang-kadang na so dapot pikir ni imana do, istilahna molo secara aha nuaeng, Indonesia kan otik di Indonesia on, ala nga hudalani Kalimantan, sahat do sadari, tong ari justru. Nga hudalani tu san, nga hudalani tu san. Artina, pemikiran na jolo do molo didokkon do Kalimantan. Contoh buka usaha ma iba i Kalimantan. Menurut au, jonok do Kalimantan. Boi do ma marsulak iba pe. Molo adong hepeng kan, kan sude diatur hepeng do kan. Ah, justru i ma tong, jadi cara pemikiran sempit, dao Kalimantan ninna, ndang masuk logika dia. Justru dao do san on, Pekanbaru menurut au, Pekanbaru tu Duri ma jo hudokkon, Duri ma jo tu Pangaribuan, saborngin manipat. Ala ndang adong pesawat, ingkon melalui atusan. Jadi molo Kalimantan, berangkat pagi, sahat jam 1. Artina peluang usaha i di san, alana naeng ibu kota nama, mambuka jalur hian ma rupani jalur pertanian Sumatera Utara tu aha. Tu Kaltim, pasar di san rupani sangat membuka dope. Maksudnya pemasaran di san Sumatera tu Kalimantan ma i do maksudmu? Iya, buka usaha i ma tong. Ba pengusaha global nama pe katuit. Alai ndang aha do. Petani berdasi. Petani berdasi de. Na sai, na itabu-tabu ni ho ni do hepeng, nanggo hepeng ni do nga ditipus-tipus i sa hasagoni. I do ate. Buti hubereng kan. Rata-rata di Kalimantan harga cabe paling murah 40.000. 100.000 biasa-biasa. Sementara di son, 7.000. Harga ni cabe son 7.000. Jadi bulung binungka tu sat channel hulala, dalam waktu dekat boi hulala. I do tong gambaran lai on, nipi nama on, angan-angan nama sude. Alana nga dihambat keluarga, nga ndang ini aha be. Ndang dilehon be peluang i. Berarti disuntik do hamu di huta tong da ua. Asal ma olo tahan di huta tong do dimodali. Anggo ibana pola porlu be modal, ibana na malean modal. Oh, i do ate, mantap. Pas di na dokkon na parai, na tor na diletakkon do saikat. Oh. Pokokna angkon di huta on, inna, dos saikat di hamu, inna. Mantap. Ndang huboto be dohononku be. Oho, da nga habis sude, nga selesai be sude kan. Adong dope tehe kuliahmu? Di Surabaya sada bia, i nangkin na hupaboa, berarti ndang dia mati ho. Ndang na sae tahe. Ndang ah, dua nai, ai dua dope na sae. Olo, ma jolo nga. Na dua kan nga boi. Lain na dua on nama nuaeng pasikolahon i, ma au ndang dia hape puang. Dapot tusi molo adong hepengku ba hukirim. Molo so adong hepengku ndang dipangido be. Jadi do si boto adong hepengmu, hepengmu adong torus. Hepengku do. Oh, i do ate, nga karejo dua, sikola na dua nai. Olo, olo, pura. Oh, iya. Molo ito si Royana, pariban? Au ndang dope pariban. Laho kuliah dope nio sian si nomor 2. Terlambat au sian hamu. I do ate. Tadi ya, Tua. Marbege-bege do ito, Batua, sadari on, ala so ro ito si Sinar, gabe ndang boi ibana maraha. Mago na binoto na. Ai sai margorok-gorok suarangku ma hamu. Ndang be, nga jelas. Ndang boi. Ndang, habis baterai, gabe hucas tu, gabe masuk hamu situ jabu. Alai tingki di luar nangkin bagak do. Olo, habis baterai na lae. Jadi colokkon ma jo di bagas do naeng mambege-bege hamu ma jo ahu, lanjut ma. Maksud tu, Ketua, boha do selanjutnya tu aha ni punguanta on? Aha do na, ndang pola adong ide-ide na aha rupani manang na masukan-masukan sian angka donganta na saleleng on. Na reuni ma jo. Wah, maro, ndang tardok, ndang tardok, lae. Ai sipata da boha songon on, misalna, molo pas ma jo, molo panumpahion hita kan, ba holan apa di na marujung ngolu na tua-tuanta, tapi molo adong angka na marlas ni roha, misalna pangoli anak, pangoli boru, gabe hera so tapatupa do kan, molo misalna na marsahit pe, ba, hera so hea do tapasahat kan. Olo. Boha do, ndang pola adong komentar ni angka dongan saleleng on tu Ketua i? Ndang adong lae. Ndang ate. Jadi normal, sipata songon on do ba, sipata i do gabe aha iba kan. Mambaen tumagon do langsung songon on. Ketika rap hita rupani masih adopan kan, liat ju, misalna, ba, molo adong angka na marpesta ianakhon ni donganta rupani, yang mangoli manang na, ba, panumpahion pribadi ma i ate, tarsongon i ma. Olo lae, alana marpesta on kan na direncanahon do on. Hepengna pe na direncanahon tu son kan. Olo. Jadi, ba pribadi-pribadi ma songon na nidok ni lae i. Olo. Jala molo pandapot pribadi kan, molo tabaen angka secara aturan, gabe ndang tarsusa hita dalanhon, gabe songon na beban do di hita tong. Gabe buntu tu hita ate, nang rohangku pe memang. Jadi dalan na bubar. I do, i do. Memang ingkon sosial na berdasarkan na taronjar tu roha do ate. Asa boi kontinu. Ringon. I do. Lae ma da. Na so tabilangi be do punguanta nuaeng manang piga be. I do pasti. I do, i do. Songon hami di huta on kan ito. Satonga na niuluan ni i pesta. I do ate. Apalagi na marpesta di huta huida panumpahionna lobi do ba. Istilahna, adong do parliat goarna, adong angka macam-macam goarna kan. I do makana, molo na niula i ba tu ulaon pesta ma. Songon i ma, alai hita da boha, na maksud alana na dao do, jala memang pola na gabe hinorhon ni angka na songon i hita rupani. Gabe ra sisuli-suli daong, na mangalean roha, na masihan, ba songon i ma rupani. Tujuan dari. Alai unang lupa hita tong mangundang ate, molo angka muli do mangoli angka ianakhonta haduan ate lae ate. Oke. Molo pamuli boru tong lae haduan, ba tuhor ni boru i pe tong, unang lupa tong. Sahat tong. Ai nga adong naeng berencana. Ate lae ari. Nga adong naeng berencana. Atik dia, ai boha do boha, i do na nidokhon nangkin. Sera na marlojong do partingkian on pe. Sai nipikir do be iba naposo kan, tapi, wih. Nga ro kan, tiba-tiba tarsonggot ma iba kan. Nga di dia na balga lae Norma? We, SMP dope, SMP. Bah, godang terlambat do dongan tadi. I do, terlambat do bayak apali. Apa ni, molo di huta on do ba nga maila mangadopi pesta ni dongan. Masa? Rata-rata tong tarapul, nga pangambuli boru, nga tarapul. Olo. Jadi kadang-kadang ro ma rupani bagasan dongan, kami di deba, kami na pura ro bah, di rupani. Kami deba, hape molo ni aha do di grup tau. Si Ojil, si Ojil do tega. Ba, piga dope na marpahompu, baru sian ate kata kata. Piga dope ni tong da ua, memang ala poso-poso do halak i mangoli, ba songon iba ma angka dongan niba kan. Au mangoli umur 28 bayangkon. Gatu i ma jo kan. I pe nga merasa terlambat kan. Tapi anggo dongan niba tong 25, mungkin 26 nga mangoli. Holan i nga 3 taon di atas niba kan. I do mambaen i. Harus piga do balik parudi. Laho tamat ma nian, sedang manusun dope nuaeng. Iko siangkangan. Ai dua do anakta. Oh. Ai dua kelas 3 SMA ma nuaeng. Bo. I do. Dua do bah. Alai hata-hata dia, atik bea do halak pariban on nuaeng nga songon na ngalia, nga songon na adong paima-imaon di pudi da. Olo do ra. I berem i do, berem do i. Oh, i do. Teman itu na. Jaringan koneng, koneng game ibadah. Jaringan betul. Terhalang. Iya, udah lah itu, Mak. Saya ini na bereng jo. Ayo, saya ini dulu pakai makna nih, kok. Belum tentu saya bisa tahan hami maramang merjun, tak sepeda gitu. Ya, cepat aja. Takut ini jadi. Jadi, ngomong hai to, langsung aja mondok kamu kan, bereng sama lolong ini akhirnya mondok. Oke, Mas, selamat malam. Tadi udah sedih kan? Olo, olo itu. Olo, pariban. Sehat-sehat ma ate. Sehat-sehat. Tambah rezeki da. Horas ma lae, ketua. Oke, oke. Mauliate kakak da. Oke, Mas, horas. Lae Arif. Oke, like, oke. Oke, mauliate, Pak. Oke, Bang, iya. Oke, oke.